Da qai lagata vata na sere masu ni sa curu na Talai ni Kalou ki na nona vale. Kemuni na Kalou na Tamai keimami mai lomalagi, na Tamai keimami sa tabogo. Na Kalou ko ni sa bula. Dou rogoca na Isireli, ko Jiova sa dua bau, ko Jiova sa bula. Sa tiko vata kei keimami ena veigauna kece. Sa kemuni na Alifa kei na Omeka, na iyaloyalo ni vatu levu ni vanua dau veivakaocataki. Sa kemuni na uciwai drodro, na dela ni vanua dravuisiga. Sa kemuni na ikalokalo volasiga serau tu. Sa kemuni na Kalou era vosa vakacaucautaki kemuni ko ira na jerupimi kei ira na serafimi, ni ra kaya, e dodonu, e dodonu, e dodonu ko Jiova na Kalou ni veivuke. Sa kemuni na ivunivuni mai na cagi, e vakaruru mai na leqa. Sa kemuni na neimami Kalou, nodra Kalou neimami qase, Kalou Eparama, Kalou Aisake, Kalou Jekope. Sa kemuni Imanueli, ko ni sa tiko vata kei keimami ena mataka edaidai. Sa kemuni o Jiova Rafa, Kalou sa dau veivakabulai, ko ni sa vakabulai keimami mai na keimami mate kece. Keimami dabe ena mataka ni siga edaidai na Kalou, me keimami mai qaravi kemuni na Kalou. Sa dina sara nomuni vosa na Kalou. Ni ko ni a tukuna ni ko ni sa sega ni tiko ena vale tara na liga na Kalou. Ni keimami yalo vakacegu tiko na Kalou, ni ko ni sa Kalou ni veiyasana kece ga. Kei na dina ni nomuni vosa na Kalou. Ni tikina cava ga keimami soqoni kina, lewe rua, lewe tolu, cavuta na yacamuni na Kalou, ko ni sa tiko vakaidina ena keimami maliwa. Ko ni sega ni tamata mo ni vosa lasu, se ko ni luve ni tamata mo ni veisautaka na nomuni vakanananu na Kalou. Keimami duri dei ka dabe dei ena dela ni vakabauta na nomuni vosa. Ko ni sa yalayala kina na Kalou, ko ni kaya na Kalou, ni ko ni na wanonova nomuni vosa me yacova ni a vakayacora na veika e tale kina. Sega ni tale wale na nomuni vosa ena mataka ni siga nidai. Keimami vakavinavinaka na Kalou na ilesilesi ena mataka ni siga nidai ni keimami cavutu mai na Kalou, sa ra veitavaki tu na turaga na qase. Ni tikotiko ni lotu vinaka oqo e Vatuyalewa na Kalou, sa ka levu na marau kei na vakavinavinaka na Kalou. Keimami raici ira, keimami raici kemuni na Kalou. Ka cavuta na veitacini o Isoa vei Jekope, noqu raici iko sa vaka au raica na mata ni Kalou. Mataka ni siga nidai ni rau cavutu mai, rau vakavinavinaka vakalevu na Kalou. Vinaka vakalevu na ilumu na Kalou. Vinaka vakalevu na ivakatorocaketaki na Kalou. Vinaka vakalevu na vua ni vakabauti kemuni. Keimami raica na Kalou, neimami cabe mai na Kalou ena vanua ni lotu oqo na Kalou. Keimami sa vakavinavinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na vakamacawa keimami vakanadakuya na Kalou. Macawa ni qaravi tavi, macawa ni qaravi vuli. Macawa e liwava tiko kina neimami vanua e dua na cagi na Kalou, keimami yalo vakacegu tiko na vakabauti kemuni na Kalou, baleta o kemuni na Kalou, tukuna na Iperiu, ko Jisu Karisito. Sa i koya koya tiko ga na noa, edaidai kei na veigauna sa tu mai liu. O ni se vakarota tiko ga na cagi, e se vakarorogo tiko ga na cagi ki vei kemuni. Ni se vakarota tiko ga na ua, e se vakarorogo tiko ga ki vei kemuni na Kalou. Keimami yalo vakacegu tiko kina na Kalou, keimami sega ni yavalati vakarawarawa se cava na draki ni bula keimami na curuma, keimami kila deivaki tiko ni ko ni sa bula na neimami Kalou, keimami na bula vakakina. O kemuni ni Kalou ni bula, sega ni nodra Kalou na mate. Keimami vakavinavinaka vakalevu na mataka ni siga nidai na Kalou. O ira era cabe mai na Kalou, tukuna na daunisame 139, i Jiova, ko ni sa dikevi keimami ka kilai keimami. Ko ni sa kila neimami tiko sobu kei neimami tiko cake. Na nanuma ni yalo i keimami ni sa yawa tu, ko ni sa vakaliti keimami ki liu ki muri me keimami lako ki vei me keimami yalo matamuni na Kalou. Na butobuto sa rarama, sa siga levu vei kemuni na Kalou. Ko ni kilai keimami vakamatata na Kalou. Duidui Turaga na draki ni bula keimami lako curuma, keimami dui lako mai kina, e Turaga, neimami vakabauti kemuni, keimami cabe mai kina na mataka ni siga nidai. Keimami namaka ka vakabauta ena vunilei keimami na Kalou ni ko ni na sotavi keimami. Nomuni vosa e kaya vei keimami, Kaya ko Jisu, e sega ni dua e lako wale mai vei au, vakavo ke vakayarayarataki koya mai ko Tamaqu vei au. Nodra lako mai na gone, ira na qase, na uabula Turaga, kemuni ni vakayarayarataki ira mai na Kalou ena mataka ni siga. Turaga, na nomuni vosa me kakua ni tale wale. Ena sega ni dau tale wale na nomuni vosa. Ena vakayacora taumada na inaki e talaki mai kina na Kalou. Keimami yalo vakacegu tiko kina na mataka ni siga nidai. Keimami reki na Kalou. Tukuna na Same 120, au a reki ni ra kaya vei au, tou mai lako. Tou mai lako ki na vale i Jiova. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni lesu tale vei keimami na mataka ni siga nidai. Keimami sa duguca na nomuni Yalo Tabu. Na qasenivuli, na dauniveivakacegui, na vu ni ka dina. Ni tuberi keimami tiko ena neimami sokalou vakayalo vei kemuni na mataka ni siga. Ni vunia na domo vakatamata. Ni vosa na Kalou, vosa vakarawarawaki vei keimami na mataka ni siga. Keimami nanumi ira tale ga vei keimami era sema tiko mai Turaga ena lotu ena mataka ni siga nidai, na biau livaliva ni gusu ni vosavosa. E gutu na yalodra Turaga mera mai tiko maliwai keimami ena mataka ni siga nidai. Ia Turaga era bikai tu beka. Vauci tu na bula, vesuki tu na bula, na bula ni tauvimate na Kalou, keimami sa masu. Jiova Rafa, Kalou dau veivakabulai ena mataka ni siga nidai. Ni ko ni na talevi ira ka vakabulai ira na Kalou ena mataka ni siga nidai. Oqo na neimami vosa ni masu sa dei ga, mo ni cabora vei kemuni na sokalou oqo na Kalou. Mo ni tiko kina na Kalou, baleta mo ni sega na Kalou. Keimami na vaka wale ga na lali sa taqiri kei na kaukamea sa tatara rorogo wale ga na Kalou. Sega tu na Kalou na ka dina. Io kemuni na ka dina ena mataka ni siga nidai. Oqo na neimami masu sa dei me cabo. Ena yalo vakabauta kei na vakacegu kei na vakanamata ki vei kemuni na mataka ni siga nidai. E sega sara na yaca tani keimami masuta. Yaca ni qaqa, na yaca ena tekiduru kece ga kina na duru vakayadua, ka na vakatusa na yame kece ga ni sa Kalou. Na yacamuni Jisu, sa yaca neimami isoro ka neimami vakabula dina e dua bau ga. Emeni Jisu. Na yaca sa ni Kalou Tamada kei na Luvena kei na Yalo Tabu. Sa veikidavaki raraba saka tiko vei keda na lewe saka ni nodatou valenilotu vinaka e Vatuyalewa ena mataka ni siga nidai. Noda domo ni kacikaci sa tiko ena mataka nikua, sa taurivaki tiko ga mai na Maciu wase 28, mai na ika18 ga ni tikina. A sa lako mai ko Jisu ka vosa vei ira ka kaya, sa soli mai vei au na lewa kece ga mai lomalagi kei vuravura. Kua ni dou qai lako, vakalotutaki ira na lewe ni veivanua kece ga, papitaisotaki ira ena yaca ni Kalou, yaca ni Tamamudou kei na Luvena kei na Yalo Tabu, vakatavulici ira me ra vakabauta na veika kece sa vosa kina vei kemudou, ka mo dou kila au sa tiko vata kei kemudou ena veisiga kece ga ka yacova na ivakataotioti kei vuravura. Emeni. Sa tiko sobu saka na qase ni nodatou tikotiko ni lotu. Ni vanua vakaturaga saka i Vanuaseu. Na tukituki saka na turaga i Tufulaga na mataka ni siga. Sa tiko sobu saka na vavakoso. Lewe ni lotu ena nodatou valenilotu vinaka e Vatuyalewa, Vatuyalewa. Na mataka ni siga sa kidavaki kemuni raraba saka tiko ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Na yaca ena tekiduru kece ga kina na duru vakayadua ka na vakatusa na yame kece ga ni se Kalou. Na yaca eda qai vakananuma tiko ga ena vica na siga sa oti oqo, ka da se vakananuma voli tiko oqo, ka da na vakananuma tiko ga ena veigauna kece ga ni noda bula. Vakavinavinaka vakalevu keirau gole tiko mai na ilesilesi mai na nodatou valenilotu ga mai Taniela Dike ena mataka ni siga nidai. Na qase ni lakolako na mataka nikua na turaga vuli oti ga, keirau dau veitomani voli ga, noqu mentor tiko, Mister Washington Joji, ra cavutu mai na koro Dravualu, na yanuyanu vakaturaga Totoya. Na nomuni dau ni veiqaravi, veibeitaki tiko na mataka ni siga nidai, Alipati Tuberi, cavutu saka mai na koro Qalikarua, na yanuyanu o Matuku. Keirau, rau ni ka ni keirau lesi tiko ga mai na lesilesi me yasayasa ena mataka ni siga nidai. Ni bula vinaka na noda ivavakoso. Totoka na kemuni rairai, totoka na nomudou tikotiko ni lotu, totoka na draki e vakarautaka na Kalou me da mai sota ka veibulumoti kina na mataka ni siga nidai. Me tiko sobu saka kina, dua sa tiko na veikidavaki lekaleka vei keda na mataka ni siga nidai, sega ni balavu, sa vua na kemuni. Noda ituvatuva ni sokalou ena mataka ni siga nidai, sega ni veisau, kena ivakarau ga da sa dau qarava tiko mai. Na oti tu na noda sere, da na dabe sobu tale, da qarava tu na masu Turaga. Da sere tale cake, na qai soli tu na gauna vei kemudou na itaukei ni valenilotu. Na gauna na luveda, bera ni da na qai rogo vunau tiko, ka na tini tale tiko vei keda na noda sokalou ena mataka ni siga nidai ena masu kei na masu ni kaumata. Kevaka sa donu na vakarautaki sere, matai ni noda sere sa kune, kerei meda tu cake, da lagasere vakadomolevu vua na noda Kalou. goleva na Kalou ena masu. Ko Jiova na neimami Turaga, a ka talei vakaidina na irogo ni yacamuni e vuravura taucoko. Mai na gusudra na gone lalai kei na gone sa sucu tiko, ni sa vakataudeitaka na vakavinavinaka. Ni keimami sa vakananuma na nomuni lomalagi na Kalou, na ibulibuli, na iqaqalo ni ligamuni, na vula kei na kalokalo ko ni sa lesia. Cava na tamata mo ni dau nanumi koya kina, se na luve ni tamata mo ni dau talevi koya kina? Ni sa buli koya me uasivi vakalevu sobu vei ira na agilosi kece. Ni sa vakasalataki koya ena iukuuku kei na vakarorogo, ni sa lesi koya me lewa na ka buli kece. Kemuni na Kalou, na neimami Kalou, na neimami Kalou ni qaqa, neimami koro ni valu, neimami bai ni valu. Keimami dabe ena mataka ni siga edaidai na Kalou, keimami sere vei kemuni na Kalou, keimami vakacaucautaki kemuni na Kalou. Ni keimami kila deivaki na Kalou, ni sa i kemuni na neimami vu ni veika kece. Tukuna na Same o Tevita, neimami vinaka sa vu ga mai vei kemuni na Kalou. Keimami dabe ena mataka ni siga na Kalou, keimami rekitaki kemuni na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Keimami vakacaucautaki kemuni ena sere, ena keimami rairai, ena neimami lako mai na Kalou, keimami lako mai vakavuvale na Kalou. Me keimami mai qaravi kemuni. Ka tukuna na Joni 17:3, sa i koya oqo na bula tawamudu, me ra kilai kemuni na Kalou dina duadua ga, kei Jisu Karisito na Kalou, na Luvemuni, ni a tala mai na Kalou. Keimami duavata kei Josua ena mataka ni siga edaidai na Kalou. Na vosa e cavuta o Josua vei ira na nomuni tamata na Kalou, dou digitaka edaidai o cei mo dou qarava. Nomudou Kalou mai na tai ni uciwai kadua, se na nodra kalou na nomudou qase. Ia mo ni kila, o yau kei na noqu matavuvale keitou na qaravi Jiova. Vinaka vakalevu na itikotiko ni lotu oqo, Vatu Yalewa, e digitaka ena mataka ni siga edaidai me qaravi kemuni na Kalou dina duadua ga, kei kemuni Jisu na Karisito na iVakabula. Talevi keimami na Kalou na macawa keimami qarava, keimami vakanadua koya tiko oqo Turaga. E vakananumi keimami tiko Turaga ena dua na dina oqo na Kalou. Na vu ni nomuni a lako mai Turaga me keimami bula na Kalou. Keimami vakavinavinaka na Kalou ni tu na ivola dusidusi ni neimami lotu Wesele me vakananumi keimami tiko Turaga. Ni ko Jisu Karisito se koya koya tiko ga. Sega ni veisau na Kalou. Nomuni vosa e kaya vei keimami that you are God and you change not. Kemuni sega ni Kalou veisau. Sega ni tu vei kemuni na yalo ni veivukiyaki na Kalou. Ena dina levu keimami kukube matua tiko kina Turaga ni vakataotioti ni gauna oqo na Kalou. Dina sara ni sa tubu mai na veibiyau eso me vakayavalati keimami kei na neimami vakabauti kemuni na Kalou. Ia na nomuni vosa na Kalou ena takali ko lomalagi kei vuravura, sega ni dua na matanivola ena yali rawa na Kalou. Vakadeitaki keimami tiko na nomuni vosa na Kalou me keimami raici kemuni vagumatua Jisu. Ni kemuni a tekivuna kei keimami na ilakolako oqo, kemuni na vakacavara tale ga vata kei keimami. Fix our eyes upon Jesus, the author and the finisher and the rewarder of our faith. Turaga, ni vakadeitaka, vakagatara na vakabauta ni vavakoso ni lotu e Vatu Yalewa me ra vakabauti kemuni na Kalou dina duadua ga. Ena vuravura veiveisau keimami bula tiko kina oqo na Kalou, me keimami vakabauti kemuni na Kalou dina duadua ga kei Jisu na Luvemuni ko ni a tala mai. Vinaka vakalevu na Kalou, na yalo vakayadua era digitaki kemuni ena mataka ni siga nikua. Era lako mai na Kalou ki vei kemuni Turaga. Vaka na dina ni nomuni vosa Turaga, e sega ni dua e lako wale mai vakavo, vakavo kevaka ko ni a vakayarayarataki koya mai na Kalou. E sega ni dua tale ga na talei lala i ke na Kalou. Sa ogaoga vakaisau, sa ka vinaka duabau. Vinaka vakalevu na Kalou ni ko ni sotava na bula ni gone yalewa koya, cauravou koya, na gone tagane koya Turaga, na qase ya, na tua ya, na puku ya. Ena mataka ni siga edaidai Turaga, baleta o kemuni na Kalou, kemuni sa kilai keimami na Kalou. Kemuni kila na leqa, na tavutu, na tao na Kalou. Ia keimami vakabauti kemuni na Kalou, keimami biuta vakatikitikitaki kece na Kalou me keimami lako mai me qaravi kemuni na Kalou. Vinaka vakalevu na Kalou ni ko ni sa vakatakila vei keimami na sala ni bula. In your presence there's everlasting joy. Me vakavinavinaka na Kalou ni keimami digitaki kemuni tiko edaidai Turaga. Tukuna na nomuni iVolatabu, dou digitaka edaidai o cei mo dou na qarava. Io, keimami ke Turaga, Vatu Yalewa na mataka ni siga edaidai, digitaki kemuni Jiova. Me keimami qarava na mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Tamai keimami. Ni vakalougatataka na neimami soqoni oqo. Me kua ni dua wale ga na soqoni e tuvatuva e tiki ni porokaramu ni veisiga tabu me keimami qaravi kemuni Turaga. Me matalia na kena oqo. Me ra vakila e Vatu Yalewa Turaga. Ni sega ni leqaleqa ni gamunimu kina veivakabulai se me bibi na daligamuni mo ni rogoca kina na masu. Sa dina sara na Kalou ni neimami ivalavala ca e tawasei keimami mai vei kemuni Turaga. Vukei keimami na Kalou, sa gu tiko vakalevu na yaloi keimami vei kemuni, ia na yagoi keimami Turaga sa malumalumu tiko ga. Ia nomuni vosa e kaya Turaga, e dina sara sa rusa tiko na yago e sau, ia e loma Turaga sa vakavoui tiko na Kalou. Nomuni vosa e kaya vei keimami na Kalou, na isa, ni na bale ga na cauravou, malumalumu na bula, ia ko ira sa waraki kemuni Jiova era na vakaukauwataki tale. Era na cabe cake me vaka na ikeli e vakatabana. Era na cici tu ka sega ni oca, era na lako tu ka sega ni malumalumu mai. Vinaka vakalevu ni ko ni sa dau vakatudonutaki ira sa vakalairoaro Jiova. Mataka ni siga nidai. Vakayalo ka vakaidina neimami qaravi kemuni ena mataka ni siga nidai. Ni vosoti keimami ena neimami malumalumu na Kalou. Neimami bula druka na Kalou, kaya na nomuni vosa vei keimami. Dou lako mai, tauivosaki mada, kevaka sa ka kulukulu na dui valavala ca, ena vaka na ucu vulavula, ke sa damu vakavula, ena vaka na vutika ni sipi. Na nomuni vosa kei na nomuni yalayala keimami lako mai kina mataka ni siga nikua, keimami cavuta vei kemuni na Kalou. Baleta kemuni ni wanonova na nomuni vosa me yacova ni yaco. Kemuni biuta na nomuni vosa me cecere cake mai na yacamuni na Kalou. Vukei keimami Turaga, me keimami vinakata na nomuni vosa ena mataka ni siga. Na nomuni vosa e cina kina vei keimami, rarama neimami sala. Nomuni vosa e vakavukui keimami sa lialia Turaga. Nomuni vosa sa ka ni bula kei na veitiki ni yagoi keimami kece sara. Ni vakadeitaki keimami tiko ena nomuni vosa. Me keimami taleitaka, me keimami vinakata, me keimami dau vakanananu kina Turaga, me vaka nomuni a tukuna vei Josua, Josua, ivola ni vunau oqo me kakua ni yali ena gusumu. Vakanananu kina ena siga kei na bogi. Vakabauta mo cakava me vaka na ka kece ga sa volai kina. Rogoca, ko na qai kalougata na nomu ivalavala, ia ko na qai tamata yaco. Turaga, ni vakamikamitataka na iVola Tabu, Turaga. Na iVola Tabu ko ni a kaya, dou sa vakasaqara na ivola oqori, dou nanuma dou kunea kina na bula tabu, de na vola oqori sa tukuni. Turaga, ni tiko vakayalo ena mataka ni siga nidai, Turaga. Ni sotavi keimami, ni sotavi vatu yalewa ena mataka ni siga nidai. Me keimami vakanadaku e kea, Turaga, me keimami kaya vata ga, Turaga, na ka tukuna o Jone Wesele. Ni sa ka talei uasivi duadua ga meda kila ni sa tiko vata kei keda na Kalou. Sa dina sara na Kalou, sa neimami toka o Jiova, o cei me na qai keimami meca? A cava era na cakava o ira na tamata vei keimami kevaka o ni sa neimami itokani na Kalou? Vinaka vakalevu na mataka ni siga nidai. Reki tiko na yaloi keimami, Turaga. Keimami vakila tiko na yalomu, Turaga, e drodro tiko na tikotiko ni lotu oqo, Turaga. Keimami sa yalo vakacegu tiko, keimami nanamaki tiko ni ko ni na vosa vei keimami na siga ni validai. Ni vakatabuya na soqoni oqo na Kalou. Me rogo, me voqa duadua ga kina na yacamuni na Kalou na Yalo Tabu, keimami cuva ka masu. Kerea na veika kece ga oqo, sega sara ena yaca tani, ena yaca ga ni Luvemuni ko Jisu. Sa dau vakavulici keimami me keimami dau masu vata ka kaya: Tamai keimami mai vakarokorokotaki na yacamuni. Sa dua na noda sere tacake, kere me da dabe sara tiko. lesoni saka ena noda lotu na mataka ni siga edai, sa torocake tiko mai na nodratou ivola iApositolo, na iVola Tabu Vou, na Kosipeli sa vola ko Maciu, Marika vata kei Luke. Tou lesoni na cakacaka ga, sa noqu itavi dokai ni na vakarogotaki keda na mataka ni siga edai. Na isevu na noda lesoni sa torocake tiko mai na Maciu, na kena wase 27. Maciu wase 27, na tikina e 54. Maciu 27, na tikina e 54. Karua na noda lesoni torocake tiko mai na Marika 16:5 ki na 8. Marika 16:5 ki na 8, kei na kena ikatolu na Luke 23:39 ki na 42. Luke 23:39 ki na 42. Sa kua na noda imatai ni lesoni, sa noqu itavi dokai me na wilika vei keda na mataka ni siga. Kei na turaga ni valu kei ira sa tiko vata kaya me vakatawai Jisu, ni ra sa raica na tavuki ni vanua kei na veika sa yaco, era sa rerevaka vakalevu na Kalou ka kaya, e dina ga sa Luve ni Kalou ko koya oqo. Karua na noda lesoni, Marika wase 16. Na tikina ga e 5 ki na 8. Marika wase 16, na tikina ga e 5, ka vakacegu ni sa wili oti na tikina e 8. Ia ni ratou sa curu ki na ibulubulu, eratou sa kunea e dua na cauravou sa tiko ena tikina imatau, sa vakaisulu ena isulu balavu ka vulavula, a ratou sa rere. A sa kaya vei iratou ko koya, dou kakua ni rere, dou sa vakasaqarai Jisu na kai Nasareci, ko koya ka lauvako ki na kauveilatai. Sa tu cake tale ko koya, sa sega eke, raica na tikina era a vakotori koya kina. Ia dou lako, tukuna vei ira na nona tisaipeli, vei Pita tale ga, ni sa liutaki kemudou ko koya ki Kalili, dou na raici koya kina me vaka na nona vosa vei kemudou. A ratou sa lako kusarawa yani ka dro mai na ibulubulu. Ia eratou sa sauta ninini ka kidroa, eratou sa sega tale ga ni kaya e dua na ka vua e dua, ni ratou sa rere. Katolu na noda lesoni na mataka ni siga edai mai na Luke wase 23, mai na ika39 ga ki na ika42 ni tikina. Luke na kena wase 23, mai na ika39 ki na ika42 ni tikina. A sa vosa vakacacataki koya e dua vei ira na tamata ca sa rube ka kaya, kevaka ko sa Karisito ko iko, vakabulai iko kei keirau tale ga. A sa vosa na kena ikarua ka vunauci koya ka kaya, ko sa sega beka ni rerevaka na Kalou, ni ko sa lewai mo mate vakakina? Ia sa dodonu vei kedaru ni sa saumi vei kedaru me vaka na nodaru ivalavala. Ia na tamata oqo sa sega na ca sa kitaka. A sa kaya vei Jisu ko koya, kemuni na Turaga, nanumi au mai ni kemuni sa lako mai ena nomuni matanitu. Emeni. Na cegu vosa vakalougatataka na Kalou na vosa sa rogo vei keda na mataka ni siga edai. Vinaka saka. Ena vuku ni saga na qase, ena vuku ni nodra na qasenivunua, ena vuku ni saga na vakasulutu vakatolewa. Sa noqu itavi toka ena mataka nikua meu tucake meu kidavaki kemudou na ilesilesi. Dou gole saka tiko mai na valenilotu mai Tenalidike. Sa na loma saka ni tabacakacaka vakatawa o Tenalidike ena mataka nikua. Taumada da cavuta na noda vakavinavinaka vua na noda Kalou. Ni rawa ni vakabula mai na noda bula, lako siviti na siga ni mate, na siga ni tucake tale. Rawa ni da mai tiko tale na vale ena mataka nidai. Sa da vakacavuta na noda vakavinavinaka vua na Kalou ena vuku saka ni bula levu da veivotavota kina ena mataka nikua. Drau sa bula vinaka saka talai. Dou talei vei keimami ni cabe saka tu mai na ilesilesi mai Tenalidike baleta Sega wale ga ni lako sara tu mai na lotu. E gole sara tu ga mai dua na tabacakacaka vakatawa. Ka na kemudou marau vakalevu ni gole mai na Kalisi mai tale diki. Ite gole sara dua ga na lotu. Dua na kena tabacakacaka vakatawa. Ka kemudou marautaka kina vakalevu na ilesilesi dou gole mai tale diki. Cavuti tale toka na vakavinavinaka na loma ni macawa da lako tu mai. Macawa da vakanamata sara kina na rairai sa tu na vanua na turaga. Na tu cake tale mai na mate. Ia drau ni tu, tu cake mai tale nikua. Drau mai vakadinadina. Na tu cake tale mai na mate. Ka da vakananuma sa tu loma ni macawa sa ka levu sa na vakavinavinaka. Na vakalevu na kena biu tu na vuvale. Oga vakacakacaka, oga vakaveiwekani. Ra drau vagalalataka kina drau bula. Drau mai tiko, drau mai kaica vaka na vosa ni Kalou. Me ra vakabulai kina vavakoso lotu vakatulewa. Sa cavuti sara tu na vakavinavinaka na mataka edaidai. Sa vakanuinui sara tu na talocaki taucoko na vosa ni Kalou. Kau sa tu mai na delana mudremudre mai na delana mai Kanigema ena mataka nikua. Me rawa ni ra vakabulai kina vavakoso lotu vakatulewa. Ka da sa mai duavata sara tu na loma ni tabacakacaka vakaitalatala ko Kalabu. Ena vica na vosa dravudravua eso o mai tu cake, o mai musuki keimami tu kina. Mo cavuta na vosa ni veikidavaki ena mataka edaidai, kena levu sa vosa kina. Au sa kidavaki tale ga na vavakoso ena mataka nikua. Ena yaca ni Kalou levu na Tamana, na Luvena kei na Yalo Tabu, cavuti na vakavinavinaka ni da mai tiko tale na vale. Eda dau mai sokalou kina, eda dau mai vakavinavinaka kina ena veigauna kece ga da cabe kina ki na nona vale. Dua na kena irairai da cabe mai kina ena mataka nikua. Cavuti tale ga na vakavinavinaka ni tiko tale ga na turaga levu ni wasewase Vatulele, tiko tale ga na qase vakacegu mai Nakula, tiko tale ga na dau ni o mai Morea ena tabacakacaka na Sea. Keimami sa cavuta na vakavinavinaka ni kemudou mai tiko ena noda mai sokalou vata na siga nikua. Ni tale dua na sa marautaka na sokalou ena mataka edaidai. Ka da na sobuti keda sara tiko na nona vakacegu na Kalou kei na nona vosa bula na Kalou ena wasei sara tiko vei keda ena mataka nikua. Au mai tu cake meu cavuta na vica na vosa meu kidavaki keda na vavakoso ena mataka edaidai, kena levu sa vosa kina. Ulutaga sa tu ni siga nikua, na kaukauwa kei na inaki ni tucake tale. Kena lesoni tiko mai na Marika na kena wase 16 tikina e 9. Ia ni sa tucake tale ko koya ena mataka lailai, ena imatai ni siga ni wiki, a sa rairai e liu ko koya vei Meri na yalewa ni Makitala, ko koya ka vakaseva tani vua e 100, vakaseva tani vua ko koya e le vitu na tevoro. Na cakacaka vakalotu me qaravi ena loma ni macawa, koya mai na ka 18, sota, 15 ki na ka 19 ni Epereli 2026. Sota, 13 ki na ka 19 ni Epereli 2026. Eda sa vakanamata tale keda na macawa vou, ka sa na qiri sara tu na lali ena 5 na kaloko ni veimataka kei na 7 ni veikayavi, sa kerei meda qarava sara tu kina noda lotu vakavuvale. Ena siga Tusiti, sa kerei me qaravi kina noda lotu vakamatasiga ena 7 na kaloko. Masumasu na Vakarauwai me qarava o Maikeli Lakovi, kei na Siga Tabu me na qarava o Mosese Alufaki. Na lotu na Siga Tabu mai qo, eratou na mai veiqaravi sara tu na valenilotu mai na vu ni tabacakacaka. Nodatou ilesilesi ni vunau me gole ni Dali Dogo, sa kerei me kauta na nodatou ilesilesi o Fane Kada vata kei Simi Leula, ka me na muri vunau ko Ana Koto i Suva. Nodra sikovi tu mate, ni na qarava na wili vua na Siga Tabu. Na tali vunau me na qarava na matavuvale ni Tomasi Radakua kei Elitia Dobui. Na veikidavaki qarava na matasiga naba 7. Sasamaki kei na tuva senikau me na qarava o Ana Matiwa. Nodra taro ena mataka ni Siga Tabu mai qo me na qarava o Selita Vakarau, kei na veimatasoqosoqo me ra dui qaravi ena kena dui gauna ga. Qo e vica na ituvatuva gole sara tu mai na tabacakacaka. Ena yakavi ni Siga Tabu mai qo sa da qarava sara tiko na noda lagalaga sere vakamatasiga. Ka sa da na soli saka tiko e 100 na dola. Koya me vagolei saka tiko vei nodra mataveitokani me vukea na nodra budget ni tabacakacaka levu. Sa nuitaka vei keda na iliuliu ni matasika, qai yadravi saka tiko mai na tikina oqo ena vuku saka na noda lawa sere. Noda mai solia saka tiko na nodra budget na mataveitokani vuku saka na nodra kerekere. Noda sota vakaiwasewase ka na qaravi saka tiko ena yakavi nikua na 4 na kaloko. Noda vuli sere na marama, tabacakacaka levu. Lai qaravi saka tu na valenilotu mai Taniela Dike ena 3 na kaloko ena yakavi nikua. Nomuni vuli sere, vuli sere ni tabacakacaka vakaitalatala, matasere levu, e lai qaravi saka tu i Wakanisila. Koya na siga mataka ena 7 na kaloko. Koya rua na vuli sere ka na qaravi saka tiko ena loma ni tabacakacaka ena siga nikua, vakatalega kina ena siga mataka. Na soli ka qaravi ena mataka edaidai, na soli vakamisinari, wasewase naba 2, 90 na dola, wasewase naba 3, 310 na dola. Levu kece ni soli vakamisinari ko mataka nikua e 400 na dola, kei na soli ni hall e 250 na dola. Wasewase naba 2, sota, wasewase naba 1, 200 na dola, kei na wasewase naba 3 e 50 na dola. Tu sobu saka na italai, tu sobu na qase ni vanua, tu sobu na vavakoso. Tu cake mo kacivaka na cakacaka vakalotu kei na soli ka kumuni ena mataka edaidai kei na levu saka kina. Kemuni na Kalou, keimami sa rogoca na veituvatuva eso sa ra tuvana na lako na veiliutaki ni nomuni lotu ena itikotiko ni lotu na oqo Vatuyalewa, na kena qaravi ena macawa mai oqo na Kalou. Na nomuni vosa na Kalou e kaya ki vei keimami me keimami vakarogotaka vei kemuni na neimami sala kece ga, ko ni qai vakadonutaka na nomuni rawarawa. Kaya tale vei keimami na nomuni vosa me keimami cabora vei kemuni na neimami cakacaka kece ga, ko ni qai vakataudeitaka na nanuma ni yalo i keimami. Vinaka vakalevu na Kalou. Sa ra duri tu Turaga na luve i keimami Turaga. Kei na tuirara Turaga era sa taura tu Turaga na veisolisoli kece Turaga. Era sa soli kaya kina na ivavakoso ni lotu e Vatuyalewa na Kalou. Nomuni vosa e kaya vei keimami sa kalougata vakalevu cake ko koya sa solia mai vua sa ciqoma. Sa neimami masu vata na mataka ni siga edaidai me vakalougatataka na liga kece sara vakaedaidai era dodoliga mai na Kalou. Ena soli ena mataka ni siga edaidai me yaga ki na nomuni cakacaka kei na inaki ni lomamuni na Kalou. Ena mataka ni siga edaidai na Kalou, ni vakalougatataka. Vakalougatataka na ituvatuva, vakalougatataka na lewa, vakalougatataka na daliga sa rogoca, me mani rogoca sara ka cakava na lomamuni na Kalou e vuravura oqo me vaka sa caka tiko mai na. Oqo na neimami masu, neimami sa vakacabora vei kemuni na Kalou. Ena yacamuni ga Jisu, neimami soro ka sa neimami vakabula. Emeni. Sa tiko na gauna, kemuni beka na gone, tiko beka dua na nomuni itavi ni mataka nidai, na wale. Ragone, da cavuta vata na noda lesoni ena mataka nikua, rua, tolu. Vosa Vakaibalebale wase 10, tikina e 1. Na gone vuku sa vu ni reki vei tamana, ia na valenikia sa vu ni rarawa vei tinana. Ena yasa ni vale mai lagilagi. Ena yasa ni vale mai lagilagi. Rua, tolu. Ena yasa ni vale mai lagilagi. E dua sa davo ena veiyabaki sa rogo. Sa lai masu. Ena nomuni na iserau ena vavutu na isolisoli. O ira na luvemuni, na luvei keimami na isausau vou ena valenilotu vakaturaga saka qo e Vatuyalewa. Keimami sa duavata na sere era lagata. Ena vosa rau a vakatusa na tisaipeli. Na siliva kei na koula sa sega vei keirau. Ena yaca ga i Jisu, tucake ka lako. Na yaca talei ga oqori keimami sa vakanuinui kina. Ena siga saka edaidai kei na veisiga ni mataka ena vuku ni nodra bula na luvei keimami. Ena vuku ni veika sa tara tu na neimami vanua. Na dredre, na wai ni mate gaga ni veivakamatani cake, na veitovo kaukauwa era sa vakayacora o ira na luvei keimami. Keimami sa vakararavi vei kemuni me ra na vakarurugi ena ruku ni nomu lewe turatura vakaturaga. Ena ruku ni tabamuni na Kalou, me ra vakarurugi ka ra maroroi kina mai na leqa kei na ca. Na nodra vuli, keimami sa masulaka ena mataka saka edaidai. Mo ni sa vakalougatataki ira na vuku, na kila kei na lomatua e vakayalo, me ra na cava isausau ni cava na vuli ena yabaki saka oqo. Sa cabori na vuvale era cau itukatura mai kina. Keimami kerea na sobuti ira tu na nomuni veivakalougatataki, me ra tubu cake, me ra kaukauwa ka qaqa, me na yaco me ra ivakadinadina bula ni nomuni lotu ka nomuni matanitu ena vanua saka oqo o Vatuyalewa. Loma ni tabacakacaka o Kalaba, na wasewase o Naitasiri, ena loma saka ni Lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Keimami sa cabori ira vei kemuni me sobuti ira tu na nomuni veivakalougatataki. Nodra bula na qasenivuli, ni vakasinaiti ira vakayalo me ra idewadewa savasava ni lomamuni ki vei ira na kena nodra vunauci ka nodra vakavulici ena itukutuku savasava mai na iVola Tabu. Me yaco na gauna me ra solia na nodra bula vei kemuni ka ciqomi kemuni me nodra Turaga, nodra iVakabula, me ra na kalougata kina ena veisiga ni mataka. Keimami sa cuva ka masu ena yaca ga ni Luvemuni ko Jisu Karisito, na neimami Turaga, na isoro kei Vakabula. Emeni. Na veikidavaki saka na mataka nikua, au kerea me rawa saka mada ni ra mai vakaitavi na turaga na Turaga levu na wasewase, vakabauta ni wasewase o Vatulele ena mataka saka nikua. Me mai dua saka ga me ra dolea na vosa ni veikidavaki. Sa neimami ivosa ni veikidavaki kece na yaco saka tiko mai ena nomudou lewe valenilotu ena mataka saka nikua. Era vakaitavi oti, ena qai dua saka noqu italanoa vei ira na gone. Kevaka e tiko saka na Turaga levu ni mai Vatulele, au kerea me ra sa lai tu cake saka mai. Dou veilomani, veilomani veitacini, veisiviti ena veivakarotaki. Ena vosa ni lesilesi ni vunau, sa namusa tiko na talai ni Kalou. Ena vuku tale ga ni vuvale, tiko saka tu mai na siga nidai na loma ni valenilotu toka e Vatuyalewa. Sa ka dokai vei au meu tu cake meu na cavuta tiko na vosa ni kena dolei na vosa ni veikidavaki. Vinaka vakalevu na yalo vinaka, vinaka vakalevu na yalo vaKarisito. Rawa me keimami kidavaki na veikidavaki era dau kidavaki na vulagi. Na veikidavaki kei na ibalebale na veiciqomi kei na veivakataukeitaki. Era sa kidavaki tiko na lesilesi ni dauvunau. Sa kidavaki saka tiko na wekamuni keimami gole saka tiko mai ena wasewase o Vatulele, vaka tale ga kina ena wasewase o Lami kei na tiota ni lotu mai Nasea. Sa cavuta saka tiko na vakavinavinaka. Vinaka vakalevu na vosa ni veikidavaki rogorogo vinaka, vosa ni veikidavaki totoka ena siga nikua. E sa tu na vakavinavinaka ena semati na veiwekani na maroroi tiko ena siga nidai. Vakasivi ni sa vakanamata saka tiko ga na nona vosa na Kalou sa vakarautaki ira kina na tamata me na mai kaburaki vei keda. Na nuitaka na Turaga na Yalo Tabu na vakarautaka na kena qele vinaka me na lutu na nona vosa, me na tubu, me na vua, me na kauta saka tiko ga mai na bula. Sa masu me na kalougata tiko na itikotiko ni lotu, kalougata saka tiko na ivavakoso lotu, na kalougata tiko na gone ena vuku ni Siga Tabu edaidai. Tucake saka tiko me dolei na vosa ni veikidavaki, sa vakasara kina. Ni bera saka ga ni, ni bera saka ga ni vakaitavi saka vei ira na gone na italanoa. E kerei saka tale tiko ga mai me dua saka tale na vosa ni veikidavaki ena mataka saka nikua kei na dua saka na lewe ni vavakoso. Au vakabauta ni lewe ni vavakoso tu beka ga ena loma saka ni vailotu vakaturaga saka i Vatuyalewa. Sa lai vakaitikotiko saka mai Amerika. Na yacana saka o Etueni Karalo. Au vakadrotaki saka mai vei au ni ra na gole ga mai vakanadi. Ena yaca ni Kalou na Tamada kei na Luvena kei na Yalo Tabu. Keimami sa kidavaki kemuni ena mataka saka nikua ena marau kei na bula vinaka. Ni vakabauta ni nona mai marautaki kina na nomuni tiko e Viti, ni bera na gauna ni kemuni na qai lesu tale kina ki na vanua kemuni sa veiqaravi tu kina, me vaka e vakadewataki saka tiko mai ena mataka saka nikua. Sa vakavinavinaka saka tiko kina ena mataka nikua ka sobuti kemuni saka tu na veivakalougatataki ni Kalou. Maroroi saka tu na nomuni bula. Kina vei ira na turaga na Tui Ralevu mai Vatulele, ka vaka kina mai na wasewase o Lami, kei na loma saka ni tabacakacaka o Nasea na wasewase o Macuata. Au sa kerea saka yani me qai lai vakadewataki saka vei ira na ivavakoso na neimami loloma i Vatuyalewa. Ka vaka saka tale ga kina mai na loma ni tabacakacaka o Kalabu kei na wasewase o Naitasiri. Me qai lai vakadewataki saka yani na neimami loloma kei na neimami vakavinavinaka ena itavi e qaravi ena vuku ni lotu ena matanitu ni Kalou kemuni sa lai vakaitavi saka tiko kina. Sa dua saka na noqu italanoa vei kemuni ragone. Ragone, e kele tu e dua na kareti ena yasa ni dua na vale, dua na sitoa. Ena loma ni kareti e dabe tiko kina e dua a cauravou. Ia na kareti e dreta tiko e rua a ose. Ka dua a cauravou e dabe toka ga i tuba, e tadabe ena loma ni kareti, e dabe tiko ga i tuba. Ena dua na gauna e vakaraici o koya na kareti, na ose vata kei koya ka dabe tiko i loma. Rau e qai rai deu ni sa kada a ose se sa cici na ose. Sota sa na veilaroi toka vakalailai na vosa, e. Qai cici na ose. Ia nona igu, nona igu na ose me kada me cici. Kei nona igu na cauravou lailai dabe tiko kina, nona ovo se nona tagi. Ni sa rere baleta e tadua e dreta tiko na dali ni kareti. Qai tu cake a cauravou ka dabe toka na mata ni vale. Sa qai tu cake, sa qai ciciva ko koya se kadava yani na ose me dreta. Nona igu taucoko me cici yani, qai taura ka vesuka rawa na ose. Sa qai tu vakadua na ose ka rai yani na loma ni kareti. Sa raica na cauravou ka dabe tiko mai loma, cauravou lailai. Sa dua na ka na nona rere kei na nona tagi. Rau mai veibiu i kea na cauravou, o koya ka vesuka na ose, o koya ka tarova na ose, vata kei koya na cauravou lailai ka dabe tiko na loma ni ose. Rau mai veibiu yani, e dua na gauna balavu rau veibiu kina. Lako na cauravou, koya ka vesuka na ose, laki vuli, vuli sara vakavinaka, rawata vakavinaka sara na nona koroi. Me dua na loya se lai yaco sara me dua na turaga ni lewa. Ia ko cauravou lailai ka vakabulai koya a cauravou ia na loma ni kareti, sa qai sivia ga na nona talatala idredre kei na nona driva, na nona butako, kei na veicakacaka, kei na veitovo kaukauwa e vakayacora. E dua na siga sa mani vesuki koya kina ovisa o cauravou koya ka vakabulai mai na kareti. Vesuka na cauravou, vesuka na gone tagane qo. Sa rui levu na nona talaidredre ka vakayacora e vuqa sara na itovo kaukauwa takilikili ena loma ni vanua era tiko kina. Sa vesu, sa soli sara kina qo na siga qo na veilewai kina. Sa kau sara ki na lokamu, se kena vosa vakapalagi in custody, e maroroi kina. Sa qai yadravi tu me yacova na gauna me na qai veilewai kina. Sa mani kauta yani na ovisa ena siga sa veilewai kina. Sa lai dabe ka duri, me vaka noqu duri tu yani, e dabe toka na nona idabedabe ena vanua era dau dabe kina na beitaki. Sa sinai na vale ni veilewai. Era dabe tiko kina ko ira na mai vakarorogo ni veilewai. Ia sa bera ni yaco mai ko turaga ni lewa. Qai rawa ni sa kacivaki mai, sa kacivaki na ovisa me ra tu cake me ra vakarorogo ni sa curu mai ko turaga ni lewa. Na gauna e curu mai kina ko turaga ni lewa, qai raica ko cauravou lailai ka bula mai na ose. Ko koya ga ka vakabulai koya na nona gone sa cauravou lailai. Ena gauna ka tu, ka cici kina na ose. Ko koya ga ya ka sa lai dabe toka mai, sa vakaisala vulavula toka ni sa turaga ni lewa. Sa vaka e tarai koya na qaciqacia, na dokadoka ni kilai turaga ni lewa vakavinaka. Sa tau sara kina e tolu na koya dau veibeitaki. Guilty or not guilty? Kaya koya not guilty. Sega ni vakadinadinataka koya na nona cala. Sa taroga mai turaga ni lewa, sa qai vosa tiko koya vua na turaga ni lewa, turaga ni lewa. Ena vosa vakapalagi. You were once my savior. You saved me. You saved me from harm. Ena vosa vakapalagi e cavuta yani. You can also save me today. E rawa tale ga, ko a vakabulai au ena dua na gauna mai na leqa kau a sotava. Ia sa rawa tale ga ni ko ni vakabulai au edaidai. Ragone, era qai kidacala na dabe ena loma ni vale veilewai. Sa tu cake na turaga ni lewa. Qai taura na nona isala, qai luvata, qai taura i serena, qai kaya na vosa vakapalagi. Listen to me. Yesterday I was your savior, but today I am your judge. Yesterday I was your savior, but today I am your judge. Ragone, na Turaga o Jisu nikua, he is your friend. Sa rawa ni vakabulai iko nikua, sa toka na icegu ni bula qori. Kena yaco mai na gauna eda sa na laki tu taucoko ena mata ni tikotiko ni veilewai, me veilewai keda na Turaga o Jisu. Se vinaka se ca, he will be our judge. E sa dabe toka e yasana na cauravou na nona loya me valataki na nona kisi. Ia mai lomalagi, na mata ni tikotiko vakaturaga na veilewai, you will not have a lawyer to fight your case. Sa na sega tale ni dua na loya me tu i ke me na valataki na nomu kisi. Baleta ko koya ga na gauna oqo sa nomu saviour, sa nomu iVakabula. Ko koya tale ga ya ena laki dabe ena itikotiko vakaturaga mai lomalagi me na veilewaitaki iko, veilewaitaki keda, se vinaka se ca. Yesterday I was your saviour, but today I am your judge. Ragone, au sa vakanuinui ni kemunu na ta yacova na vanua lai yacova na gone ka vakabulai mai na loma ni karua. Maroroi vakavinaka na ivakavuvuli mai vale. Na tiki ni Vola Tabu ni kemunu cavuta nikua, rogorogo vinaka sara vei keimami, mo maroroi vakavinaka. Na ivakaro kei na ivakavuvuli ena loma ni valenilotu oqo, ena ta yaga vakalevu vei kemuni na qase, ena yaga vakalevu sara vei kemuni. Na ivunau, na ivakaro, na ivakavuvuli. Au sa kerekere saka mai tani yalodika ena mataka saka nikua. Au kerei kemunu, mo maroroi vakavinaka na ivakavuvuli. Talairawarawa mai vale. E a rau a talai ena Siga Tabu ni curu vakatui, kemunu a vaka so e dramata kina. Ni sa tala na Turaga o Jisu e rua na tisaipeli me rau lai kauta mai na ose, me rau, vosota, lai kauta mai na cava, na asa. Drau lako ki na koro lailai, drau na raica kina e dua na asa tu vata kei na luvena, sa noka tu. Drau kauta mai. Kevaka e dua e tarogi kemudrau, drau kaya, na cava me rau kaya? Sa yaga, kaya i cake, sa yaga vua na Turaga. Ki vei keda na itubutubu, e lai matata na itavi e rau qarava na tisaipeli. Baleta ni matata na ivakaro e tau vei rau. E rua na ka bibi. Na ivakaro e tau vakadua, instruction, vata kei na nodrau talairawarawa na tisaipeli E yaco sara ga me vakakina. Ragone, na ivakaro mai vale ni maroroya vakavinaka, ni talairawarawa kina. Ena dela ni au vakaturaga au sa cau baleta ena mataka saka nikua. Mai dua saka ga na noqu italanoa lekaleka vei kemunu ragone, sa vaka sa tiko kina e liu. Na vakalevu, sa donu na sere sa vakarautaki, na noda sere ni vakavinavinaka. E sa tu cake vata, da sa lagasere na noda sere. Ko sa vadaligana me rogoca na mani rogoca sara, me vosa vakararawa vei keimami na Kalou, me sa vakarorogo vei kemuni na vuku ni domo na tamata. Me tugana na nomuni vosa, me vakarautaka na qele e yaloi keimami, me lutu kina na nomuni vosa. Tubu ka vua, vua e 30, vua 60, vua e 100 eso na Kalou. Me vakadinadina bula na kena sa bula, na bula vakakina. Me masu ena vukumuni na Jisu, na neimami Turaga sa bula. Emeni. Vinaka, na lesoni e wiliki vei keda na mataka ni siga nidai, era na qai soli vunau kina na itokani. Soli mai vei au na ivakarau, vakaitavi ga, vakalekaleka, era na qai vakacavara tiko. Na Siga Tabu sa oti, au sega ni lotu, au tiko voli e vale. Vevele yakavi sa veitaratara mai na turaga na tamaqu na neitou ivakatawa. Noqu tagane, na nomu ilesilesi na macawa mai koya ki Vatuelewa, dou na lako tiko kei na iliuliu ni vakalotutaki. Au sa donu tamaqu. Sa via oro toka mada ga noqu ciqoma me ratou tara ki lotu. Sa mani siga Moniti, siga ni vakacagicagi tiko, sa lako mai na ivakarau ni cagi, Tusiti, Vukelulu, da tiko voli ga e vale. Siga Lotulevu sa qai tekivu tale na cakacaka, vaka kina Vakaraubuka. Io. Mai na gauna vakaraitaki kina vei au ni Niu na mai vakaitavi tiko ena Siga Tabu edaidai, sa tekivu meu masulaka kau kerea vua na Turaga, taumada kevaka e nomuni lewa, kevaka e nomuni lesilesi, meu lako kau laki vakaitavi. Ka kena ikarua, na cava na itukutuku ko ni vinakata meu laki kaya vei ira e vatu yalewa. E vaka tiko mai ya na vica na siga sa oti. Lako tiko ga noqu masulaka tiko, wili Vola Tabu tiko. Kila, au vakavinavinaka vua na Turaga ni sega na ka e caka me sega ni cakava ko koya. Na rua na siga se tolu na siga ni mua ni macawa balavu toka, na mua ni macawa ni Siga ni Mate. Vakaraubuka, Vakarauwai, Siga Tabu, Moniti. Tusiti sa soli mai na ivakarau ni cagi, Vukelulu. Lotulevu sa qai tekivu na cakacaka. Ena vica na siga ni noda tiko voli vale oya, au sega niu lewa rawa se tarova rawa na noqu sa dolava noqu Vola Tabu kei na noqu sa tekivu wilika. Matai ga ni siga au wilika vakadua kina na Luke. Baleta niu sa trust-taka tu ga na Yalo Tabu me tuberi au kina. E vuqa na vakadewa ni noda wili Vola Tabu sa ra kaya, tekivu mai qo, tekivu mai ka, io, o yau sa masulaka, Turaga, ni tuberi au na nomuni vosa. Au qai cereka vaqo sa tekivu sara na Luke. Luke vakabauta e 16 tu beka ga na nona ivola. Sa le 24 ko e tacava, le 21 ko e tarava, le 28 sara o Maciu. Mataka nikua sa yaco toka ena Maciu wase 20. Tekivu mai na ka-28 qai lesu mai. Baleta ni tekivu sara ga na nona tucake tale o Jisu, na nona sa solia na Great Commission, sa qai lesu tiko mai. Io, mataka ni siga nikua, au lai lotu masumasu. Au lesu mai, vaka kina mataka ni yakavi. Au mai tiko voli vale, vaka au gagadre tiko meu kila se Turaga, na cava meu laki kaya. E vaka tu ga noqu vakanananu, au se bera kila na feeling ni ko sini se yacova sara mo doudou, e. Se veivakayaki no ga mai, qai lutu ga mai vei au na vosa oqo, na vakabauta. Na vakabauta se na faith. Qai tukuni ga mai vei au na tukutuku, au sa duri sara ga. E duri ga sa taura mai na iVola Tabu, sa tekivu sara ga na Maciu 28, qai lako yani ki muri. Lai cava toka na Maciu 20 na mataka nikua, baleta niu sa raica na kaloko sa vakuwai au ko gauna, meu amanaki ni keirau na sota, keirau gole mai. Au qai mai vakasamataka tiko, qai vakasemata vata tiko na noqu wilika tiko na iVola Tabu. Na nona veivakabulai e cakava tiko o Jisu, e dua na vosa oqo e cavuta tiko kina vakasoma o koya. Vakabauta. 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 Sa vakabulai iko na nomu vakabauta. Your faith has healed you. Tucake ka lako. Ko na gone yalewa turu vini rabalavu ya. E? Vakabauta wale ga ko koya, vaqo o koya, kevaka o lewa, tara wale ga na tutu ni sulu ya. E? Qai kaya ko Jisu vei ira, ei, e dua e sa tarai au. Qai kaya na tisaipeli, Turaga, na udolu vakaoba era tu oqo. Era dri veidrigidrigi kemuni, ka vaka, sega, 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 sega. E dua e tarai au. Qai rogoca tu na gone yalewa, sa vakila vei ko koya na ka sa yaco vua. Sa sega ni vesuki koya, sa tusanaki koya ga ni vua na Turaga o yau. Qai kaya tu na tisaipeli, cava Turaga? Ka koya, sega, noqu kaukauwa sa yali vei au. Au qai tomika mai na vakasama ni vakabauta ya. Qo e dua na ka e rawa ni dreta laivi, e rawa ni kauta mai ko keda ki mai vua na Kalou na noda vakabauta. Na Kalou e sinai tu vua na cava? Na kaukauwa. Eda dau masu, da vakaoqo, Turaga, ni vakasinaiti keimami ena nomuni kaukauwa kei na nomuni qaqa. Ia na cava na ka ena rawa ni vakasinaiti keda kina na Kalou ena nona kaukauwa kei na noda qaqa? Au vakabauta, keda vakabauta vata ni sa i koya na vosa sara ga oqo na cava? Na vakabauta. Rogoca na italanoa na ivakatekivu. O rau na veitacini oqo, o rau na drua, e? O Iso kei Jekope. Dua e caka cala vua sa rere. Me lesu tale me rau lai veivinakati. Qai cava, qai vosa vei koya na Kalou. Lako. Qai lako tiko kina o Iso. Qai lako tiko kina o Jekope. Ki vei Iso, ena levu ni nona rere ni ka sa vakanananutaka tu o koya ni na cakava vei koya na tuakana. Qai cava ya? Qai kadavi koya mai ko Jekope. Sa raica. Cici mai o koya, remuci koya, rau veitagiti. Qai kaya na vosa vakaciriloma oqo o Jekope vei Iso na taciqu. Noqu raici iko, tuakaqu, taciqu. Noqu sa ni dua, vaka sara au raica na mata ni Kalou. Ia na vakabauta. Ni ka e kaya vei iko na Kalou mo volata, e sega ni make sense vei iko. But yet, iko cakava ga. Baleta na cava? Ia na vakabauta sara. Kila, e talei tiko vei au ni wilika tiko na iVola Tabu, e kamikamica. Baleta ni message e valu tiko vei au na Yalo Tabu na mataka nikua. E kaya ga vei au, lako ga ni vosa na vakabauta. Kua ni quote mai vakalevu na iVola Tabu, tukuna ga na ka e iko, au sa cakava vei iko. Ka vakaraitaki ni nomu vakabauta. Na vica na yabaki sa oti, au tauvimate kina. Tauvimate, au curu sara mai na bula. A lako mai vei au na siga meu sa suka kina. Sa ra na kila vinaka na dau, era sa curu oti mai na bula. Dau lako mai dau soli vei keda na ivakarua, e. O iko koi, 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 koi. Tabu qo, tabu ya, vakoi iko mai qo, vakoi iko mai ya, ya, ya. Io, na yabaki ya, o keitou na vica na ilawalawa, keitou sa vakaio tu me keitou na laki na koro, keitou na veisautaka kina keitou kapa ni valenilotu. Au sa vakaio tu kina, a nona itavi tiko noqu ta, me kauta o koya na ilakolako ya, me vaka ni matai. Io, se bera oya, sa mai vakacegu na noqu qase. Au sa qai oro voli tiko o yau ni keirau sa rogovaki tu vakaveitamani, ni keirau sa vakaio tu kei na ilakolako ya. Dina mada ni sa yaco na kaci ni Kalou, sa lako. Io, o yau sa qai vakasamataka vaqo o yau. Kemudou, kevaka e qai ta, sa dina me leqa o ta, qai ta lako tale. A cava na keirau irogorogo? Vakaveitamani, se keitou vakavuvale, na keitou irogorogo. E vakaio tu nona ta, qai ta rawa ni volata, baleta ni sa mate. Luvena tale ga e bau vakaio tu me laki veivuke tu, qai ta lako rawa, baleta ni baca. Turaga kei na marama, ena noqu davodavo mai na baca mai valenibula. Au wele tu valenibula, ratou i vale na tuakaqu sa kaya vei iratou noqu ilawalawa ni keitou na lako vata na koro. Dou vosota, o Pati sega ni lako, tukuna baca levu sara. Kisi bibi. Au sega ni kila tiko, sa lako tiko na ivosaki vei iratou noqu ilawalawa ni lako. Au tiko mai valenibula sa tekivu. Sa lako mai na noqu vuniwai sa mai tukuna vei au oqo, sa lako mai na dietitian, sa mai vakaroti au ena qau, qai lako mai o physio, e. Au qai kaya vei au, i Pati, iko na nomu baca iko. Iko veicalati sara ga vata kei na matanisiga kei na kena katakata. Oi. O sa tabu qo, tabu qo, tabu qo, tabu na cakacaka vakaukauwa, tabu na lave ka bibi, tabu na qo, tabu qo, tabu qo. Sa voleka ni tabu kece ga na ka kece ga. Sa vakaraici koya tu, vakarogoci koya tu, sa via kaya ni kena tamele, sa vakarogo na, levu me lako. Soro mai ko koya. Ia takila tiko ko koya na ka kece e vakatabuya, ena tai liuliu e kadua, na vakaio sa vorata oti tu, e rau veibasai vakadua tu. Keda kila vinaka, veisautaki kapa. Kaba kina, katakata siga. Pasitaki kapa. E gadrevi kina kaukaua, e gadrevi kina ka kece. E veibasai kei na ka ratou vakarota na vuniwai. Kei na ka ratou vakuai au kina. Tabu koi, tabu koi. Turaga kei na marama, sa suka mai valenibula, mai davo tiko, vakabulabula tiko. Sa qai tekivu, sa roro voleka tiko mai na tiki ni siga me keitou lako kina, au sa qai masu tiko vua na Turaga. Turaga, au sa commit-taki au tu ena ka oqo, au sa vakaio tu kina. Au kerekere. O kemuni mo ni vakatakila vei au na dina, na io, na sega, baleta na cava, na noqu bula, au vakabauta e tiko e ligamuni na Kalou. Sega ni tiko e ligadratou na vuniwai, sega ni tiko e ligadratou na nasi, eratou kila na yago. Au vakabauti kemuni, baleta noqu iVola Tabu e kaya vei au ni noqu bula, noqu gauna, noqu mate e tiko e ligamuni na Kalou. Noqu vakatusa tiko noqu vakabauta. Viavia, oti ya qai toso tiko, qai daro tiko na gauna ni tou lako. Sa qai tosoya tiko ga vei au na gauna, vaka na buying time. E soli vei au e levu na gauna me rawa ni masulaki tiko kina, au kerea tiko na Kalou. Turaga kei na marama, dua sara na Siga Tabu au lesu tiko mai na lotu masumasu. Na vale mai vakabulabula tiko kina, lotu vale noqu nei. Au mataka na lewe ni siga, au sa veimataka kece, au tekiduru au masu. Sa lako tu ko au vakatau tu vua na Kalou. Turaga, koi, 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 au via lako, koi, koi. Au kila tiko Turaga kemuni na waraki au mai na tai ni uciwai yaba, kemuni ni lewa na bula ki na mate. Lakolako tiko sa vaka me lai veibaba ena yaloqu, e. Baleta ni ka au masulaka tiko, au sega ni vakila tiko meu vakila ki vei au niu sa kaukauwa, bulabula, rawa ni vorata, sa raica. Masu, masu, qai dua mataka mai, au qai tekiduru meu vakarau masu. Kila, e kaya sara ga vei au na Yalo Tabu, tiko lo mada, tiko lo, tiko lo. Tiko lo mada. Au sa mani tekiduru tu ga, au cuva tu. Sa rogoca na walesi. Sa tekivu tiko mai kina na program na lotu mataka ni Siga Tabu, e? Vakatawa ni mataka se na ka taumana. Ka ni qai mai vei tiko lo. Sa galu tu. Cuva tu. Vaisulu tu ni lotu, tekiduru tu, noqu mocemoce. Galu tu. Sa tekivu meu rogoca na ka sa kaburaki tiko mai ena walesi. Walesi sa tekivu, sa sega ni lewa rawa, ni gaqu sa vakayamo, tara na remote, tabaka na volume, tu sega. Turaga kei na marama, ena noqu vakasaqaqara voli, noqu masulaka tiko vua na Turaga me solia vei au dua na vakatakilakila me vakadeitaki vei au meu lako. Me quote-taki sara mai vei au na tikina ni Vola Tabu. Josua, kakua ni rere niu sa tiko vata kei iko. Kakua ni taqaya niu sa nomu Kalou. Me kaya tale kina vei au na tale ni lesoni ya, au na tiko vata kei iko ena veiyasana kece ga ko lako kina. Turaga kei na marama, au na matanisiga au kaila sara ga. E vakadeitaka sara ga vei au, koya sara ga oqo. Qo sara ga na noqu lakolako ena koro, au sa na veitalia se cava se cava, qo sa vani. Eratou kurabui na vuvale, toka, ei, vei mana tiko tu da me. Keitou tu kei ni suvu ko lako tiko na koro, au veitalia. Eratou sega ni kila tiko ratou. Ni Kalou sa solia vei au na mandate ya, na volatabu ya, meu lako, meu lai cakava na cakacaka. Turaga kei marama, keitou lako, keitou lai veitomani. Lesu tale mai, sega ni dua na bula, sa qai toso cake tiko ga na bulabula vinaka. Are. Noqu tiki ni siga ni review, qai lako yani dua na matanisiga, lako mai, au sa kaya vei vuniwai, sa qai via prescribe mai vuniwai. Nomu vunikau ka, stop, doc, please, stop. Enough. Huh? What happened to you? I found my new faith. Huh? I found my new faith. E tu cake sara ga na vuniwai oqo, lululu vei au, e muri au mai tu. E vakaraici au vakakoya. Ka vei au, kevaka qai mani ka, qai mai raici au ga. Okay, sia. Na ka au via tukuna tiko vei keda na matanisiga nikua, na veiwekani lomani, vata lewa, na vakabauta. E talei vei au na vakadewa vakaperitania ni vakabauta e vaqo, faith is the substance of things hoped for and the evidence of things unseen. Raica. Iko vakabauta tiko e dua na ka iko sega ni se raica. Ia o koya e vakadinadina bula tiko ni ka iko vakabauta tiko ena yaco, ena basika. Qai talei vei au ni wilika tiko na Vola Tabu, qai tukuna tiko vei au na ka e rairai e cava? E temporary. Na ka e sega ni rairai e cava? E tudei, e permanent. Mataka ni siga edai au via vakadeitaki kemudou ga na dou tikotiko ni vatu lewa, vakabauta na Kalou. Kaya na Kalou vei Josua, e vola ni vanua oqo, kakua ni yali na gusumu. Rogoca. Kakua ni yali na gusumu, vakabauta. E cavuti tiko kina oqo na vakabauta. Vakabauta kina mo cakava, ko na vakabauta taumada ko na qai volata, se vei. Vakabauta kina mo cakava, qai kaya na Kalou, na qai kalougata na nomu ivalavala, ko na qai tamata. E tiko kina oqo na vosa na vakabauta. Dua tale oqo, Joni 3:16. Ni sa lomani ira na kai vuravura vakaoqo na Kalou, sa solia kina na Luvena e dua bau ga, vakatubura me kakua ni rusa. Rogoca, ko ira vakadua era cava? Vakabauta, again. Raica, e repeat-taki tiko na vakabauta. Ia me ra rawata kece ga na bula tawamudu. Na Maciu 28 e tukuna tale tiko kina na vosa na vakabauta. Vakatavulici ira me ra cava? Me ra vakabauta. Me ra kece ga au vosa kina vei kemudou. Mai vei kemudou na vavakoso mataka ni siga nikua. De rairai na inakinaki ni siga nikua me utura tale mada na buka ni vakabauta. Ena mataka ni siga nikua. Tale vei au ni lako mai, sa keirau tavaki sa kena vei au lako ena hall, rau lai wawa tu kina. Tabe qori, pu, sa keirau qoroqoro. Au cavuta tiko kina, koya, au raica na tikotiko ni lotu qo, vaka sara ga na ka tukuna na iVola Tabu, raici iko. Tukuna o Jekope vei Iso, raici iko na mata ni Kalou, vaka sara au raica na mata ni Kalou. Da lako mai da vakila ni bula tiko na Kalou ena loma ni tikotiko oqo, na ka na reki ni yaloda. Vakavinavinakataka tiko na Kalou. Baleta sega ni dua na ka, dua tani na ka au vakarautaka mai, dua tani na ka au vakanananu kina, qai mataka sara nikua, 11th hour, qai solia vua na Kalou na message. But lako ga lai tukuna vei ira na vakabauta. Na wekaqu, kaya o Jisu, kevaka o na qai cava, vaka na sore ni mosita na nomu vakabauta. Are, iko tukuna ka toso, toso. Bibi tiko vei keda meda vakabauta tiko. Veitalia iko raica tiko dua na ka e sa cala tiko vei iko, e sega ni make sense vei iko ena nomu carnal thinking and mind. Io, na Yalo Tabu ni Kalou e tukuna tiko vei iko, toso tiko, toso tiko, toso tiko. Au tukuna Yalo Tabu. Vosota, au na tukuna tiko ga na ka e cakava vei au na Kalou. I can only share what I have, e. Au sega ni vosa tale ena vukuna e dua. Au sa qai dau vanua vakatovolei tale tiko ga, au sa qai tekivu wilika tiko na iVolatabu, se bera sara niu se yacova yani vakatagedegede oya. Io, na ka ga tiko vei au oqo, au solia tiko yani. Vica na yabaki sa oti. Oti noqu baca, lesu mai, mai tiko voli, mai tiko vakararavi voli. Kila oti tu na tiko vakararavi, na cava, na tiko vakararavi. Turaga kei na marama, lako tiko ga o koya. Dinata tiko ga na lako, na kai. Lako tiko ga na notu masumasu, veimataka, sega ni cala. Na vanua tiko kina kei na neitou valenilotu. Au tiko na curucuru i Cunningham, na junction. Neitou valenilotu, kemuni na kila, e via lako toka na vanua tiko kina kei na vanua tiko kina neitou valenilotu. Siro, cabe, siro, cabe. Mataka ni Vakarauwai, mataka ni Sigatabu. Siro, cabe, siro, cabe, siro, cabe, siro, cabe. Lotu na matasiga. Lotu kece ga, au lakova tiko. Sega ni dede, sa vakila. Na vosa sa rogo. Cava na vua ni lotu e caka tu? Tekivu sara mai na noqu loma ni vuvale, mai na vuvale au lai tiko kina, rogo mai kina na vosa. Sa tarogi tiko na vua ni ka e caka tiko. Cava, cava, cava e, cava e wale tiko, e cava, e cava, e cava. Na baci wale tiko na wai, ko vatadra cake tu. Vakananumi au tiko na noqu veigauna sa oti. Io, niu vakabauta tiko gona. Raica, na vakabauta na ka, niu vakanuitaka na ka e sega ni raitaki. Qai kaya tale kina vei au, baleta kaya vei au na noqu iVola Tabu. E ka ni lialia vei ira sa rusa tiko na cava? Na vakabauta na Kalou, sa raica. E sega ni make sense tiko vei ira, baleta na cava? Nodra nanamaki vei au me instant na fulfillment ni Kalou vei au. Ia na iVola Tabu e tukuna vei au, ni kaya vei au na Jeremaia 29:11, "I alone know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you, not to harm you, give you hope and a future." Au toso ga, au toso ga, au toso ga. Sa tekivu meu vakila mai na vakalewai. Na vosa, na ka kece qo sa tekivu me bolea na noqu vakabauti Jisu. Raica. Sa tekivu meu sa vakila vei au. Sa tubu mai na yalo ni vakatitiqamu, sa tekivu taroga, Turaga, e cava, e cava era kaya tiko iri, kei na cava au volata tiko, kei na cava e waraki au tiko mai mana. Turaga kei na marama, keitou lotu oti sara ga vakavuvale ena dua na yakavi. Dabe na tuakaqu, o yau, o yau gona e neitou vale au dau lai lotu tiko. Kei na lotu i vale au sa bau dau vakaukauwataki kina sara ga, e sa bau tonotono mata, ratou sa ninivaki ni au sara ga kina i mata. Baleta au dau kaya vei ratou i vale, vitu a kaloko na Kalou e waraki kedatou, e namaki kedatou. Au kerekere ni ratou, au ga se cauravou tiko, ratou vakatiko, ratou vagone. Ko ratou a gone me ratou sili, amanaki na nodratou isulu totoka taucoko. Me ratou vakarau. Lako mai au, sote, sulu vata ga, kote, neketai, dabe. Dabe mai au, qai raici ratou yani, ratou tava rau tu, ratou vakawelewele na ga, vakaitubu mai dara rau. Sa levu gona sa o yau tiko ga vata kei ratou a gone. Sa gone au raica ni ratou valata mai me au kerea yani. E dabe sara ga dua na yakavi, qai kaya vei au na tuakaqu. Dua na vosa e coka sara ga na mata ni yaloqu mai loma. E coka na mata ni yaloqu mai loma, turaga kei na marama, oti ga neitou lotu au qai duri, lako noqu rumu. Au curu ga noqu rumu, au qai tekiduru, au qai masu vua na Turaga. Turaga, sa bolei na noqu vakabauti kemuni ena yakavi nikua. Io, me vaka ko ni sa bula, takoso, sogota na gusu. Turaga kei na marama, sega ni next 24 hours, vica ga na aua ya sa qiri mai ratou na vuli ni cakacaka. Qiri mai vei au mo lai cakacaka, mo lai job test, o job interview. Ena dua tani na itutu o qai lai cakacaka, o sa cakacaka tale, dua tani na itutu e levu cake mai na itutu o a job test o interview. O lai saini ka levu na tuakaqu nona cakacaka. Raica. Yabaki dua vinaka nona cegu sa qai tekivu cakacaka. Na ka au via tukuna tiko vei keda na veiwekani lomani, mataka ni siga nikua. Toso tiko ga. Turaga. Toso. vosa tiko ga. Qo na lakolako ni vakabauta. Ratou me tukuna na iVolatabu, fix your eyes upon Jesus. Raici Jisu vagumatua. Kua ni raici koya wale tiko ga, raici koya vagumatua. Baleta na cava? Ena tubu mai na biau, ena vakayavalata na nomu bula. Ena lako sara ga mai na nomu loma ni vuvale. Kevaka sa kaya na iVolatabu, nomu meca ga na nomu lewe ni vuvale, ena yaco vaka kina. Ia ni gauna ni tubu mai kina veivakalotutaki tiko ga, vakacavi iko. Iko dei tiko. Iko rawa ni vaka i Josua. Me ra sa kaya mai vei ira, ira na nona lewe ni lakolako. Qai kaya o koya vei ira, raica, dou lewai kemudou, dou yalo vinaka sara. Dou via lesu tale, dou lesu. Dou via lai qaravi kalou tale na matakau, na kalou ni Amoriti. Ia dou rogoca vinaka, o iko na nomu vale, keitou na qaravi Jiova. Iko rawa ni vaya na mataka nikua na wekaqu. Mo digitaki koya. Veitalia e sega ni vakaibalebale tiko vei iko na nomu toso. Veitalia e sega ni ko raica tiko na vua ni ka ko caka tiko. Iko lako tiko ga, iko lako tiko ga, baleta na cava? Na Kalou sa lesuva tiko mai na nodaru mataka. O Jiova Sama. O Jiova Jaire sa veivakarautaki tiko. Na ulunivanua o Moraia. Vakarau mai vakamatei Aisake. Eparama. Qai cava? Qai tacori tu na nona lami. Sa raica. Na Kalou oqo na veivakarautaki tiko vei kedaru. Mataka ni siga nikua. E dua ga na ka au via tinia kina na noqu itavi levu vei kedaru mataka ni siga nikua. Kemuni na wekaqu, na iVola Tabu e vola dina. E vosa bula. Mo okata sara ga ni oqo e dua na living word. Oqo na yavu ni vakavulewa ni Kalou. It's a legal document. Na yalayala e tiko kina. Raica, na promises of God e tiko kina. E vaka ga na noda yavu ni vakavulewa ena noda matanitu o Viti. E tiko kina na ka e vakatokai na privilege se na nomu right as a citizen of this nation. E vaka kina o keda. Qo na noda yavu ni vakavulewa. Na kai lomalagi. Wilika. Vakabauta. Qai o masu vua na Kalou, o bulataka. Qai o masu vua na Kalou, qai claim-taka. Claim-taka na nomu bulabula vinaka. Baleta na cava? Tukuna na daunisame ni sa vakabulai au mai na noqu mate kece. Claim-taka na nomu vutuniyau. Baleta na cava? Na Kalou dau qarava na nona siliva kei na koula. Nona vuravura e vaka kei na siliva kina. Claim-taka na ka e cakava vei iko na Kalou. E yalayala kina o koya. Io, na condition ga oqo na wekaqu, keitou na nodaru kila na nona vosa. Daru, daru wilika. Ka vakauasivi sara me daru vakabauta. Kaya ko Jisu, vakabulai iko na vakabauta. Kevaka o leqa iko vakabauta Jisu. Vakabauta, vakabauta, vakabauta Jisu. Mataka nikua me daru suka kina na wekaqu. Vaqaqaco tale, vagatara tale mada na nomu bula ni vakabauta na Kalou. Lolo, lolo. Lako mai masumasu, mai masumasu. Cava ga o cakava, vakaraitaka tiko vua na Kalou. Au vakabauti kemuni tiko Turaga. Au vakabauti kemuni tiko. Sa bibi vei iko na vo ni mate, se cava ga, tusanaka tiko ga. Au vakabauti kemuni tiko. Ga o ni sa bula, o na bula vaka. Vaka ga na soli ni mosita na vakabauta. Tukuna vei na ka, toso, toso. Na mataka ni siga nikua. Emeni, me cegu vosa vakalougatataka na Kalou. Na vosa rogo vakalevu vei keda na mataka ni siga. Da masu kemuni na Kalou, keimami vakavinavinaka na Kalou. Ni sa vosa vakaukauwa, ni sa vosa vakadomoilevu na Kalou. Kena iVolatabu na Kalou, rawa rawa me keitou galovaka na veika ko ni sa cakava vei keimami na Kalou. Vinaka vakalevu na vakabula, vakakoso sa rogoci kemuni na mataka ni siga nidai. Nomuni vosa na Kalou, mai takeni na nodra vakabauti kemuni na Kalou. Takali ko na malagi kei vuravura. Nomuni vosa na tudei ka tawamudu. Ni qai vakalougatataka na itoma, na ikuri ni nomuni vanua na mataka ni siga nidai. Nomuni dabe na vakarokoroko, na vakavinavinaka kei na vakanomudini keimami vakabauti kemuni ka vakatudei yani keimami vei kemuni. Na masu ena yacamuni Jisu. Sa na isoro vakabula dina. Malo vakalevu sere. Au a sa nanuma me sa rauti keda na ivunau. Sa liu vei keda, sa liu vei keda. Ia na itukutuku e vakarautaki saka mai nikua, e vakarautaka na Kalou me rauti vakayalewa vakavinaka. Na noda soqo saka tiko, na noda soqo, na noda lotu saka tiko na mataka saka nikua. Au vakavinavinaka ena yakavi saka, ena mataka saka nikua niu lesi tale mai. Keirau lesi mai na itikotiko vakaturaga saka oqo. Vei kemuni ragone ni lako na itikotiko, au sa lakova, au sa dau lakova sara mai niu sa cauravou. Dau kauti au voli mai dua na turaga ni tu engineer na kabani ni Shell, o Seni Tukana, dau kauti au voli mai kina. Ka keirau mai dau mai lako voli, keitou dau mai lako voli ka lako mai, ko na kena dua na qase ko Tuatiko, ko Kalati tiko na nona vuvale. Kena dua na cauravou ko Epi, au sa taura, sa tu vei koya nikua. Na vuvale ya ka dau sema tiko mai kina. Tou vaka, keimami vakafamu ko keimami, vakatini qele mai Lomaivuna. Vanua keimami dau lai drakai tu kina, na suaki, na teitei. Ka dau lako voli kina tu na vuvale saka oqo, kei na itikotiko saka ya. Au vakavinavinaka, mai muri au sa lako mai, au sa lako voli mai, voli ni mataveitokani. Levu sara keimami sa mai veitokani saka eke na cakacaka ni Turaga o Jisu, na cakacaka ena loma saka ni mataveitokani, tabacakacaka Kalabu. Niu sa tiko voli ena valenilotu mai Nasilivata, mai Vunidakua. Ia ni keirau talai mai nikua, au nanuma me na rogo tale ga na domoqu na ivunau nikua, de sa na qai, sa na iotioti beka ni rogo ni domoqu ena valenilotu saka i Vatuyalewa. Eda vakavinavinaka ni da mai sota tiko na marau kei na bula vinaka. Eda lako sivita saka e dua na gauna bibi vei keda na lotu vaKarisito, vakabibi vei keda na lotu Wesele. Na Siga Tabu ni curu vakatui era vakaitavi kina na luveda, ka da curu mai na Siga ni Mate, ka tarava na Siga Tabu ni Tucake Tale. Eda curu mai na gauna bibi ya, ia nikua e vaka eda sa ta vakabibitaka kina. Sa levu na soqo, sa levu na sota vakavuvale, sa yali kina na irairai dina kei na veika e cakava, e volata na Kalou vei keda, ena nona soli bula, mo bula o iko kei au keda. Meda vakabulai mai na noda ivalavala ca. E uqeti au na Yalo Tabu meu semata vata e tolu na lesoni e wiliki saka vei keda, ka meu vakatura e dua na ulutaga me vaka oqo vei keda na mataka nikua. Na tukuni yalo kei na vakadinadinataki Jisu e sega ni namaki. The greatest testimony, the greatest unexpected testimony. E dua na tukuni yalo e sega ni namaki, e wilika na lesoni eda wilika, eda rogoca na mataka nikua, na kena ulutaga sa koya, na tukuni yalo kei na vakadinadinataki Jisu e ta namaki se sega ni namaki. Na yavu na noda rogo ivunau ena mataka saka nikua, ko ira ga era lotu dina ka ra vakasinaiti na Yalo Tabu, era dau nodra itavi tu na nodra dau tukuni yalo kei na nodra dau vakadinadinataki Jisu. O koya e ta tiko kina Yalo Tabu, era ta rawa vakadua ni rogo mai gusuna na vakadinadinataki Jisu, ka na noda tukuni yalotaka na vinaka ni Turaga, me vaka e vakayacora tiko na noqu itokani na mataka nikua. Na veika e tara na nona bula ena gauna makawa ya, mai vakadeitaki keda nikua na bibi ni noda vakabauta. Na tukuni yalo kei na vakadinadinataki Jisu e sega ni namaki. E tolu na lesoni. Na imatai ni lesoni, na Luke wase 23, na tikina 39 kei na tikina e 42. Ni sa tu ko Jisu e lomadonu, rau sa tu e taimatau ena taimawi e rua na daubutako. Rau kilai vakavinaka ena vanua koya na daubutako. Me vaka e kaya tiko na tikina e 39, sa qai vosa ko koya e dua, sa qai vosa vakacata na Kalou qai kaya, kevaka ko Karisito ko iko, ni vosa, rogoca mada na vosa oqo e volai ena iVola Tabu. E vakayagataki toka na vosa oqo, o iko. E dua toka na itukutuku e veibeci. E dua toka na itukutuku ni veivakasewasewani se na veivakalialiai. Kevaka au lako mai ka keirau sota vata kei qase, kau kaya vei iko, kau kaya vei qase, ko iko, mo vosa cavuta vua na vosa ko iko, e dua na vei keitou mai totoya, e dua na ivosavosa beci ya. Ena ta rawa niu kaya. Ia rogoca na ka e tukuna na cauravou oqo. Kevaka ko sa Karisito ko iko, vakabulai iko vata kei keirau. Ena vosa beci e cavuta na cauravou. Dau levu na gauna e vaka tu ya na noda bula. Ena bula na noda veibeci, noda sega ni veivakarokorokotaki, veidokai. E tiki tu ni noda bula na kawa iTaukei, e rua na itovo bibi oqo ni Kalou e solia vei keda, na noda vakarokoroko kei na noda veidokai. Ia na cauravou oqo e yali vua. Sa qai vosa mai na kena ikarua. Sa qai vosa mai na kena ikarua, sa qai kaya vua, Ko kedaru sa rauti kedaru vakavinaka e. Rauti kedaru vakavinaka. Koya e sau ni nodaru ivalavala. Rauti kedaru vakavinaka qo. Turaga qo. Turaga ivalavala dodonu me sega na nona ivalavala. Me vaka e kaya na iVolatabu. Qai vuki na turaga qo, ni ra vola na dua na ivolavola, era kaya na gauna e rube tiko kina na cauravou qo, e tara ni a valata na yagona baleta na toto ni vako, kei na toto ni vako e yavana kei ligana, e tara ni vuki. Kaya na iVolatabu e gole ga na uluna. E gole ga na uluna, kaya na dua na ivola, e gole ga na uluna, kaya na gauna e rai yani kina, kaya na Turaga o Jisu, mai na itukutuku e kaya. Qai raica na Turaga o Jisu, ni raici koya mai. Qai kaya ni koya vua, kemuni na Turaga. Au kerea meda cavuta vata, rua, tolu. Kemuni na Turaga. Ni qai nanumi au ni kemuni sa lako mai na nomuni matanitu. Na cava qai tukuna vua na Turaga o Jisu, e daidai ga. Daru na tiko vata ena Parataisi. Ya na itukutuku. Kemuni na wekaqu, ena mataka saka nikua. Sa kaya oti mai cake. Na yavu na noda rogo ivunau, ko ira ga era vakasinai tu na kaukauwa ni Yalo Tabu. Ko ira oqo era na vakatusa na vinaka ni Turaga o Jisu. Se vei? Era sega ni rawa vakadua ni dua e tu ena vuravura vakayago me na kaya na vinaka ni Turaga. Sega ni rawa. Drau sa kua. O i vei ko keda na mataka nikua? Au via kaya vei keda na mataka nikua. Ena rarama, ena rarama e cilava na cauravou oqo, na rarama ni Kalou, ka dolava na matana vakayalo, me raici koya ka lili toka e yasana, ka dolava na matana, ka dolava na gusuna, me tukuna ko koya. Koya oqo e sega na nona ivalavala ca. E Turaga ivalavala ca. Ni qai nanumi au, nanumi ni sa lako mai na nomuni matanitu, ke tauva na vosa rogoca, ke daidai ga, daru na tiko vata mai Parataisi. Kemuni na veiwekani, au sa qai tovolea meu vakelia, vakelia tiko, e kila vakacava na daubutako oqo? E kila vakacava na tamata ivalavala ca oqo ni na lesu tale mai na Turaga o Jisu ena nona matanitu? E kila vakacava? Niu vakawilika na ivola qai kaya, qai kaya William Barclay, rau sa sota oti na Turaga vata kei na Turaga o Jisu. E sa gone lelevu o Turaga o Jisu, e sa keveti oti, rau sa sota. A na ka e vola na dau ni vola. Rau sa sota. Qai cavuta ina koya na vosa oqo, e kaya o koya vua, dua na siga au na kerea vei iko na bula, meu kere loloma vei iko qai lomani au. Raica mada, e na gauna oya. Era kaya na dau ni volavola. Io, au kauta mai vei keda na mataka nikua na dina ni Vola Tabu. E dolava na matana, e dolava na daubutako na matana, me raica na siga oya na lagilagi ni Kalou. Na rarama ni Yalo Tabu. E dolava na matana me raica. Me qai vosataka na gusuna na ka e tukuna. Ni raica na ka e vakayacori vua. Mai lili toka na kedra maliwa na daubutako. Me lili toka vakayacori na daubutako. Qai raica ko koya na nona lagilagi. E dolava na matana na Kalou me raica na siga oya. Na lagilagi na Luve ni Kalou. Kena ikarua, e kabi toka na uluna. E dua na itukutuku ni veivakalialiai ka ra vola na kai Roma. Se ko na sega ni vakabauti koya. Oqo na nodra tui na kai Jutia. Qai tukuna o koya na nona vosa. Na cauravou oqo. Na ka e volai toka na uluna vei ira na kai Roma, e veivakalialiai, e vei au. Au vakadinadinataka na ka au sa raica. Oqo na Tui ni tui, na Turaga ni turaga, na Luve ni Kalou. Ena lesu tale mai na nona matanitu. Koya e kerea kina ko koya na itukutuku. Vei keda na veiwekani na mataka nikua. Na cava eda sa vakatusa tiko nikua? Cava eda vakatusa tiko? Vakatusa na lagilagi ni Kalou. Levu na veitalanoa siga na betena eda balata tu nikua. Ia na turaga ivalavala ca oqo. Dina kevaka na ka ni volavola, rau sa sota vata kei na Turaga. Rau sa sota oti vata Turaga o Jisu. Ia au kauta tiko mai na mataka nikua na iVola Tabu e kaya. Na vosa e cavuta, ena tukuna ga e dua e vakasinaiti ena kaukauwa ni Yalo Tabu. E dolava na matana na Yalo Tabu me tukuna na vinaka kei na lagilagi ni Kalou. Na ikarua ni noda vakasama, matai ni noda vakasama na tukuni yalo ena kauveilatai. Na ikarua ni noda vakasama na tukuni yalo ena ruku ni kauveilatai. Era vola na dau ni volavola ni turaga ni valu oqo, e yacana o Longinus. Ia e sega ni volai ena iVola Tabu. Na turaga oqo ena loma ni gauna kece na nona cakacaka vakaturaga, vakaivalu, vakaturaga ni valu, vakasotia, e leqa voli na matana. E dua na mata, e leqa voli na matana, e sega ni rai vakavinaka na matana. Ia na ruku ni kauveilatai ena siga oya, ni sa tukuni mai me cokai mada na sarasara yani. E se bula se sa mate. Qai taura na cauravou qo na moto, qai vaka sarasara. Qai sika mai na wai vata kei na dra, qai sikava na matana. Qo na ka era vola na daunivolavola. Sikava na matana, sa qai taura na ligana, qai tavoya o koya na dra mai na matana. Sa qua na matana, na gauna e biuta lako sobu kina, qai rai o koya. Sa raica tu ko koya na lagilagi ni Kalou. Ni sa vinaka na matana, sa raica ko koya vinaka. Ia, ena gauna kece e vakayacori kina na ka rarawa vua na Turaga o Jisu, e tiko voli kina na Turaga. Na sotia qo, mai na veilewai, mai na vesu, mai na veilewai, kei na vakasewasewani, veivakalialiai, era kasivita, era vacuka, era sabaka, era vakalialiai koya, e raica tiko na Turaga. Raica koto ko koya na ka e vakayacori. Me yacova sara gona me warolaki kina. Me bau cavuta e dua na vosa na Turaga o Jisu, sega vakadua. E raica tiko na Turaga. E raica tiko ko koya. Me lai yacova sara ni sa vakoti, sa qai vakaduri na kauveilatai, sa qai tei, sa qai raica na kauveilatai, sa qai raica na Turaga. Qai yavala na vanua. Da kila vakavinaka na kena itaba. Yavala na vanua. Ena vanua e tu kina. Ka raica tiko o koya na lagilagi ni Kalou. E dolava na Kalou na matana vakayavu. Ka dolava na gusuna vakayavu. Me vakatusa na vosa cecere lagilagi qo. Sa dina ga. Sa Luve ni Kalou o koya qo. E rogoca ko koya na vosa kece e tau vua na Turaga o Jisu. E raica ko koya na ka ca taucoko e vakayacori vua na Turaga o Jisu. Au vakadinadinataka o koya. Nona kana kuita, nona warolaki. Mavoa na yagona. E mavoa sara ga vakaca. Vakananuma tu na Turaga oqo. Me bau kaya kina e dua na ka, sega ni vosa, raica tu ga o koya na ka sa. Na mavoa, na dra. Sa lawa vakavoto na uluna. Me bau rogoca e dua na vosa mai vua na Turaga o Jisu. Raica ko koya ena gauna, raica voli ko koya na gauna kece oqo na nona yalo malumalumu, na nona kaukauwa, na nona qaqa. Raica tiko ko koya na gauna kece ya. Yacova sara kina na kauveilatai. Ia na gauna sa lili kina na kauveilatai, sa yavala na vanua, sa vakadinadinataka ko koya na ka sa yaco. Na Kalou na Yalo Tabu sa qai dolava na matana, na kaukauwa ni Kalou na raica na lagilagi ni Kalou. Mai vakoto na kedra maliwa, kedrau maliwa na tamata ivalavala. Kaya na iVola Tabu sa qai teki, kaya na daunivolavola sa qai tekiduru i ra. Sa qai vakatusa na nona vosa ka kaya, sa dina ga, sa Luve ni Kalou ko koya oqo. Na lagilagi ni Kalou e vakatusa. E dua na tamata tawacili, e dua e sega ni vakabauta, e dua e kai matanitu tani. Sa rauta ga na kaukauwa ni Kalou me yavalati koya me ka. Me veisautaka na nona rai kei na nona bula na Turaga oqo. Ka tekiduru ka kaya, sa dina ga, sa Luve ni Kalou ko koya oqo. Me vakadinadinataka na kaukauwa ni Kalou. Vakaevei ko keda ena mataka nikua? Ko vakadinadinataka tiko na vinaka ni Turaga ni Kalou mo dau tukuna vei ira na gone i vale, vei keda na itubutubu. Eda dau bulataka tiko na kena irairai kei na bula vakalou se sega. E dolava na matana vakayavu, e dolava na gusuna me cavuta e dua na itukutuku talei vei keda me raica na kaukauwa ni Kalou. Ni ko koya ka rubeta oqo e sega ni tamata ivalavala ca, e tamata ivalavala dodonu. Ni katolu sa noda vakasama na mataka sa nikua, sa vakalekaleka tale ga. Ni katolu noda vakasama, na tukuni yalo kei na vakadinadinataki Jisu ena taudaku ni kauveilatai se na ibulubulu. Me vaka eda rogoca na lesoni. Kaya tiko na iVolatabu ni ratou sa sauma mai na mataka na marama, eratou sa kauwai mai o ratou, ko cei me na vaqaqiri tale na vatu. Qo e vaka e dua na ka dredre vei iratou ena kena bibi kei na kena vatu levu, o cei me na vaqaqiri tale. Eratou qai rai mai na marama, eratou qai rai vei koya, raica na vatu sa vaqi, sa totolo tu na ibulubulu. Ratou curu i loma. Ratou curu i loma, sa lala tu na ibulubulu. Eratou sa raica e dua na cauravou, e kaya tu na iVolatabu, vakaisulu vulavula. Vakaisulu vulavula. Sa kaya mai vei iratou, dou sa vakasaqara. Dou sa vakaraqea, sa vakasaqarai Jisu, sa sega ni kai o koya. Raica na vanua era vakotori koya kina. Sa tu cake tale o koya. E vosa mai o koya ka dabe tiko mai loma ni bulabula, e dua na agilosi vakaisulu vulavula. Me kaya mai vei iratou na marama na ka sa yaco. Kemuni na veiwekani, kevaka da raica na bula ni Turaga o Jisu mai na nona sucu me yacova na nona mate, o lomalagi ga e mai tukuni koya vei keda. E lako mai na agilosi era mai tukuna ni sa sucu na Turaga o Jisu mai Peceliema. E mai vosa na agilosi, era mai seretaka na agilosi. Me yacova tale ga na tucake kina, e tauri lomalagi ga me ra mai tukuna na ka dina me mai tucake tale mai. E sega ni tukuna e dua na tamata, vosa bibi mo cavuta. Me kaya vaka sa tucake tale na Turaga o Jisu. Baleta e veilecayaki tu na ivakarau ni noda bula. Eda rawa ni veiveisautaka na itukutuku. Ia na tucake tale na Turaga o Jisu, e tukuni yalotaka ka vakadinadinataki Jisu e dua ga mai lomalagi. E tauri lomalagi ga mai tukuna na lagilagi ni tucake tale na mate. Era sa qai rogoca vei ira na marama. Era sa qai kauta na kena itukutuku ka lai vakadewataka vei ira na tisaipeli. Vei keda vakaveiwekani nikua, au sa kaya oti mai cake, na cakacaka ni vakatusa, na vakacakacaka ni tukuni yaco, na vakadinadinataki Jisu, e tauri ira ga era na dau tukuna ga ko ira sa lotu dina, kei ira e vakayalo tu na nodra bula. E rauti lomalagi vinaka ga me mai tukuna na tucake tale ni Turaga o Jisu. Era sa qai lako, era sa qai laki tukuna. Dua na tikina tale au vakacavara kina itukutuku ena mataka nikua. E bau cavuti tale ga kina e vei Pita. Me tukuna vei ira na tisaipeli, vei Pita tale ga. Au sa qai vakilia na iVolatabu meu wilika. Na cava mada na ibalebale e cavuti ga kina ko Pita, ka sega ni cavuti e dua tale vei iratou na tisaipeli? Au sa vakawilika tu na iVolatabu, au sa qai vakasamataka e dua na ka. Ena gauna sa ratou soqobutu toka kina, e dua e tarai koya toka vakalevu na mosi ko Pita. Tarai koya toka vakalevu na mosi. Na veivutuni, na yalolailai, na yaloni. Tarai koya vakalevu toka. Vakasamataka na itukutuku oya, vakawilika toka na iVolatabu, sa vakasamataka, sa rauta me cavuti ga na yaca i Pita, baleta ena dua na gauna e a cakitaka kina na Turaga o Jisu, ena dredre levu e tara na nona. Ia ena siga koya e reki ko Pita, ni ko lomalagi e nanumi koya tale ga mai. Laki tukuna vei iratou na tisaipeli kei Pita tale ga. Ni sa lako koya me lai waraki iratou, ni sa tucake tale na Turaga o Jisu, sa waraki iratou mai Kalili. E taura na lomalagi oya me tukuna tucake tale ni Kalou. Ia nanumi lomalagi tale ga, nanumi Pita na siga koya. Me tukuni vua me qai nanumi tale ga ko Pita me kainaki vua na itukutuku ni tucake tale mai na mate. Vei keda na veiwekani na mataka nikua, na itukutuku talei oya meu vakaraitaka vei keda, rauti lomalagi ga me mai tukuna na tucake tale ni Turaga o Jisu. Meu tinia tu na vakasama oqo na mataka nikua. Ni kaya ko Paula ena Kalatia wase 2, tikina 20: Keirau sa vakoti vata kei Karisito ena kauveilatai. Sa sega ni ko i au dina sa bula tiko, na Karisito ga sa bula e lomaqu. Ena noqu bula vakaoqo sa bula tiko kina ka vakabauta na Luve ni Kalou, o koya ka lomani au, ka soli koya ena noqu. Na Turaga o Jisu e lomani iko, e lomani au, e lomani keda. Solia na nona bula ena vukumu, ena vukuda. Era tukuni yalotaka mai lomalagi, e tukuni yalotaka ko ira e dolava na matadra na Kalou na Yalo Tabu, me ra vakadinadinataka na lagilagi, na cece, na vinaka ni Turaga o Jisu. Noda ulutaga saka tiko nikua, na tukuni yalo kei na vakadinadinataki Jisu e sega ni namaki. E nodra itavi ga ko ira e vakayalo tu na nodra bula. Ena Kalou Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu, kerea me vanua vakalougatataka na nona vosa talei ni tou sa rogo ena mataka saka nikua. Meda sa lia masu. Na itukutuku ga ko ni a vakarota vei keirau, keirau sa mai kaya. Keirau sa mai tala. Nomuni vosa e kaya, noqu vosa niu sa tala na sega ni tala wale. Ni yalovinaka ni vukei keimami ena mataka nikua. Vukei na vatu yalewa. Vukei ira na ivavakoso. Vakasiliti ira na nodra bula ena kaukauwa vakayalo. Me ra dau tukuni yalotaki kemuni. Me ra dau vakadinadinataka na nomuni vinaka ena loma ni nodra vuvale, ena loma ni nodra veiwekani, kei na nodra vanua ni veitokani. Me cavuti tu kina na yacamuni Turaga Jisu. Ni sa i kemuni ga na inuinui. Sa i kemuni ga na idrodro. Sa i kemuni ga na ivakavakacegu. Keimami sa vakararavi vei kemuni. Nomuni vosa ni tugana kei na lomai keimami. Dregata kina, keimami dau vakananuma tu na siga kei na bogi. Ka dau tukuna tu ga na nomuni vinaka. Ni sa i kemuni ga na neimami drodro kei na neimami Kalou. Keimami sa masu ena yaca ga ni Luvemuni ko Jisu Karisito, na neimami Turaga, na isoro kei Vakabula. Emeni. Ka tini sa noda lotu ena sere sa vakarautaki. Au sureta tiko na qase, na qai ni tinia sara vei keda na noda lotu ena masu kei na masu veivakalougatataki.